7er aswar oubien lor MBC pou zournal an lang kreol. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope. Insidan setiem kours, Gambling Regulatory Authority dir ki se enn defayans teknik, nou pou dir ou tou dan sa zournal la. Avek seki pe pase andeor, bann konsomater pe adopte de pli an pli enn konportman intelizan ek sakenn pe trouv so manier pou kapav roul so lakaz. Nou pou dir ou kouma zot pe fer. Gouvernman pe donn enn lane pou ogmant bann laflot bis elektrik, pou ena 200 bis lor nou larout. Sistem radar sirveyans kotie, enn delegasion depi Zapon, zot dan Moris pou reget nou sistem, zot finn zwenn Premie Minis azordi. Ek deor, bann grav inondasion dan Bangladesh finn fer plizier mor ek enn kantite dimoun san zabri. Anou koz lekours aster. Dan enn kominike azordi, Gambling Regulatory Authority revinn lor enn insidan ki'nn arive pandan setiem kours. Sa komite la finn resorti ki ena enn reynion avek bann parti konserne ki finn etabli ki lafisaz non vinker provizwar avan sa lekours la, se enn defayans teknik. Lotorite dir ki li satisfe bann retonbe sa lanket la ki konfirm lintegrite lekours. Sa insidan la finn sisit bann reaksion de plizier tit de pres e osi bann radio ki pa finn ezite fer bann akizasion lor stasion nasional radio, televizion. MBC rapel piblik ki inikman bann rezilta ofisiel ki finn kominike par bann komantater e ke laparision bann vinker provizwar avan lekours fer swit a enn defayans teknik. La MBC deplor ankor enn fwa mank presizion ek profesionalism de lapar de nou bann konfrer de lapres ki finn indwir an erer piblik morisien. MBC pe deplor avek fors dezinformasion Radio Plus. Se enn extre zot biltin 7er azordi gramatin. La Gambling Regulatory Authority enquête après que la MBC a annoncé le gagnant de la septième course samedi, alors que les chevaux se dirigeaient vers les stalles de départ. Se enn evidans ki zis bann rezilta ofisiel ki anonse par MBC, kouma ti ete depi koumansman retransmision bann lekours lor televizion dan Moris. Pointe du doigt la MBC kareman, ki nou ena lintansion malveyant ou ki nou fer li delibereman. Me mwa, mo krwar zot pe fer erer lor la, se de la movez fwa, piske si nou ti konn le wit gagnan, be nou ti pou anons pou sak lekours le gagnan avan ki lekours la galoupe. Defwa, nou pran bann kritik zistifie, me bann kritik ki pa tenir larout, e sirtou bann media, ki swa bann lezot media, ekrit ou parle, mo panse zot osi, zot bizin esey get inpe, zot osi a zot nivo. La MBC touzour a la oter de sa tas, de so bann responsabilite. Nou pran bann gro evennman mazer di pei e sportif. Tou resaman, nou get le chanpiona d'Afrik d'atletism, kouma inn pase, donk san fay, e kot nou gagn mem bann apresiasion internasional. E ki bann media prive isi a Moris, inn pran lezimaz de la MBC. Kouma zot ti fer pou les Jeux des Îles, kouma zot fer pou bann lezot evennman mazer, e mintnan venir dir ki la MBC fer sesi, fer sela, be, definitivman, mo les zot tir zot prop konklizion. Bann radio finn souvan retrouv zot fas a bann demele vizavi l'Independent Broadcasting Authority, parmi Radio One ek Radio Plus, ki finn bizin prezant zot exkiz a linstans, alor ki zot pas zot letan kritik MBC. Nou bann konfrer media konsian bann alea direk, lakoz zot bizin fer bann direk toulezour, kouma dan MBC. Me nou kontrin krwar ki lexpresion alea di direk, li pena mem definision pou sertin nou bann konfrer kan li konsern MBC. Mem bann gro bwat kouma BBC fer bann erer, enn zafer ki toutafe normal. Me bann lartik ki finn paret dan lapres sa bann dernie zour la devwal movez fwa sertin tit lapres. MBC pa pe defann lindefandab, me fas a bann kritik, li bizin rapel ki li finn touzour akonplir so mision vizavi so piblik. Laparision pandan 3 segonn non vinker provizwar pandan lekours pandan wikenn, li rezilta enn erer teknik, enn bug o nivo server. Sa pa finn komante ni anonse kouma sertin nou bann konfrer finn dir. Bizin kone ki plizier done ki retransmet par MBC, li anvwaye par People Stuff PLC. MBC pou kontigne servi popilasion antan ki stasion nasional radio-televizion responsab ek li reiter so langazman opre so piblik ki fer li konfians. Direksion MBC remersie sak sitwayin ki swiv sak zour, sak levennman, sak lemision, sak biltin linformasion lor so bann senn e li res konfian ki se so piblik ki pou ena dernie mo. Kouma nou ti pe dir ou, Gambling Regulatory Authority finn ouver enn lanket swit a enn piblikasion non gagnan provizwar lor setiem eprev a lisi trwaziem zourne lekours. Le nom du gagnan provizwar, Kendall Gove, ti aparet alekran alor ki bann seval ti pe al ver stal depar. Apre ki'nn tann plizier parti konserne, don Horse Racing Division, bann komiser de kours ki ti de servis e la MBC finn konklir a enn malere insidan teknik reziltan de enn bug informatik. La GRA exprim so satisfaksion swit a explikasion anrezistre opre bann diferan parti. Dan konzonktir internasional difisil ki pe prevalwar, bann konsomater pe adopte de plis an plis enn konportman intelizan. Sakenn ena so timing pou bien planifie so lalis prodwi ek so bidze avan ki li sorti aster. Ek pou promouvwar sa apros responsab la, Minister Proteksion Konsomater pe lans enn kanpagn ledikasion pou sansibiliz popilasion lor latitid ki pou bizin adopte. Anou get sa ansam. Pou aste so bann provizion se lindi dan enn ipermarse a Bagatelle, Claude Signon Chan finn bien prepar li an amon, enn lalis de prodwi alavans, enn bidze bien planifie. Avek lakonzonktir internasional difisil ki pe prevalwar, ler li a bann asa responsab, li finn dir nou. Piske mo enn retrete, pou mo bidze, mo bizin fini planifie bien avan mo aste. Mem kouma nou dir, mo aste kiksoz ki neseser. Wi, parski nou bizin fer boukou lekonomi. Lamem tandans finn remarke opre bann lezot konsomater ki nou finn krwaz sir plas. Nou get lartik la mem bien, e nou swazir sa ki nou bizin, nou aste sa. Planifie depi lakaz, planifie enn plan, kouma to pou fer to bann asa sirtou. Chaque personne a un budget. Je pense qu'il faut respecter ce budget-là et acheter avec responsabilité. Fini kraz zot komision, e azot vini, zot pran zis seki inportan de baz. Il faut vraiment privilégier les aliments qui vont vraiment durer pour éviter d'acheter plusieurs aliments. Bann konsomater ki pe vini fer zot asa, nou touzour ki li pran enn tipe letan pou zot get bann prodwi e an plis de sa, bann pri. Zot pli vizilan lor pri. Zot pe pran omwin enn 5 a 10 minit pou chek bien zot bann prodwi ek zot pri. Le contexte international exige effectivement ce genre de comportement selon bann defanser de bann drwa de konsomater. Sirtou avek kriz Larisi, Ikrenn e linpak Covid-19. Bezwin aste esansiel e itil. Pran zot letan, reflesi e apre swazir. Pou inculquer cette culture d'achat au sein de la population, Minister Komers ek Proteksion de Konsomater pe vinn biento avek enn kanpagn dedikasion. Nou pou edik li pou li konpran ki ena bann swa ki li kapav fer e ki si li fer sa bann swa la, li diminie presion lor so portmone e lor so basket par 10 a 15% imediatman par lamem. Cette prise de conscience pou aste intelizaman pe emerze kouma enn fenomenn mondial dapre bann observater ki trouv ladan enn mwayin efikas osi pou soutenir le pouvoir d'achat des consommateurs en ces temps difficiles. Moris ena aktielman trwa bis elektrik, sa sif la pou sanze biento. Konpagni transpor CNT pou renouvle lamwatie so laflot ar 200 bis elektrik. Proze ki pou konkretize dan enn an, se enn mezir anonse dan bidze 2022-2023 ki ena pou obzektif redwir depandans lor prodwi petrolie. Sa se enn son ki nou tou nou kone e nou pou tann li de mwin an mwins biento. CNT pou ranplas lamwatie so bann bis par bann bis elektrik, kouma sa model la, me inpe pli gran. Pou Nicolas, ki'nn pas 34 an so lavi lor volan enn bis, bis elektrik se lekel li prefer plis. Avan ki li pran larout toule gramatin, li fer enn seri inspeksion, li bizin sirtou fer ansort ki batri li plin pou lazourne. Dan mo karyer, mo'nn roul sis mark bis, me mo prefer elektrik. Mo pa santi mwa fatige, pena sa saler moter la, pena tapaz, li trankil. Mo dir ou pe roul enn loto. Lafime mem li pena, pena lesapman la. Ki elektrik, li pena debreyaz, li pena vites pou pase. Pa fatige kouma lontan ou santi ou fatige dan bann lezot bis la. Avek enn bis elektrik full charge, Vacoas Port-Louis, mo kapav fer wit vwayaz ar li. Arlette, retrete, pe fer azordi lexperyans enn bis elektrik pou premie fwa. Li pe kontan avek konfor ek silans ki sa veikil la pe ofer. Kouma nou, personn aze, nou bizin swazir bis pou nou rantre. Premie fwa mo rant dan sa bis la, be mo trouv li tre, tre bien bis la. Li bien prop, li silansie, li tou. 200 bis CNT ki an servis depi 15 an pou biento ranplase par sa model ekolozik la, li pou ofer ant 45 ek 50 plas. Bis elektrik, li ena mwin konpozan ki enn bis diesel, par exanp. So, maintenance mem mwin ser. Dan nou plan ki nou fer, nou pou resarz nou bis leswar, off-peak, pou nou gagn meyer rate. Dan nou proze, nou pe etidie osi laposibilite fer enn laferm fotovoltaik pou la CNT. Bann nouvo bis CNT pou biento lor nou larout disi enn an. Par ayer, bann operater pou benefisie de bann fasilite loan a enn to lintere 3 poursan lor 10 an pou akerir bann veikil elektrik ek instal bann infrastriktir pou met zot veikil sarze. Anviron 2000 swagnan atraver 250 ONG sou National Social Inclusion Foundation donn bann swin a bann dimoun vilnerab atraver pei. Enn ed-swagnan so travay demanding, li okip so lizienn ek vey a so konfor fizik ek moral sa bann dimoun ki dan lebezwin la. Enn lekip MBC finn zwenn enn ed-swagnant, Gaya Singh Ashram, sa lindi la dan Port-Louis. Vey bann personn aze, ed zot pou leve, pou begne, pou abiye ek marse, fini fer 20 an ki Nila Bakori pe fer sa metie la, setadir enn swagnant dan Gaya Singh Ashram and Home. Avek so pasion pou sa metie la ek so konpasion pou bann lezot, li finn gagn enn deziem lafami dan so plas travay. Voilà, kouma to ye, to bien? Wi, mo bien, ma, ou bien ou? Mo bien kontan get zot, mo bien kontan okip zot. Kan mo pa vinn travay, mo konze enn zour, mo mazinn zot, gramatin nou vini, mo fer zot manze, nou lav zot labous, nou okip zot, nou donn zot delo, nou get lor tablo, demin enn tel so laniverser, nou fini prepar zot rob lavey, mo fini dir enn carer aswar, be landime fini begne, met sa linz la, parski zordi so laniverser. Lerla nou, bann la fer koup gato. Dan sa fwaye la, kot ena 75 dimoun ki reste, ek parfwa pena okenn zot bann manm fami ki vinn get zot, sa bann swagnan la bien inportan pou sa bann dimoun la. Madam Nila get mwa bien. Mo pou dakar tousel, mo res la, mo res parmi, mo res parmi fami. Zot tou pe get mwa. Mo gagn bouse manze, pe mwa prop. Mo pa bizin per par mwa. Pou onor bann swagnan ki finn konsak zot lavi pran swin bann lezot dimoun, gouvernman finn propoz enn recognition scheme dan bidze 2022-2023. Sa scheme la, li osi valoriz le travay de bann personel des ONG ki tre souvan travay dan lanonima, me ki zot fer enn travay formidab, ki ed sa bann personn vilnerab la dan zot kotidien. E donk, sa, kelkepar, li bizin et valorize. Li osi kontribie a la profesionalizasion di sekter. Enn swagnan, li pran swin enn lot dimoun ek donn li inpe plis lotonomi ki li finn perdi e akonpagn li dan bann bon moman ek bann move moman. Kooperasion dan domenn sekirite maritim ek lekonomi ble, enn delegasion depi Zapon, zot dan Moris, pou reget nou sistem radar de sirveyans kotier. Sa bann exper teknik zapone la, zot finn finaliz enn rapor pou ranplasman sistem ki an plas. Zot finn zwenn Premie Minis Pravind Jugnauth azordi dan batiman Trezor. Siperviz mouvman bann bato ki tranzit dan nou bann delo teritoryal, tout an amelioran sirveyans nou zone ekonomik exkliziv ek kotier. Coastal Surveillance Radar System ena bann radar ek enn sistem idantifikasion otomatik ki prezan dan wit post National Coast Guard dan Moris ek dan bann lezot zil Larepiblik. Sa sistem la pou biento ranplase avek kooperasion Zapon. We have decided to provide. Nou finn desid pou fournir enn sistem radar par ranplasan sistem aktiel. Bann konsiltan pe travay lor bann detay konsernan bann spesifikasion nouvo sistem radar ki pou instale. New radars should be installed. Pandan trwa semenn, bann exper teknik zapone finn evalie sa sistem radar la avek kolaborasion National Coast Guard. We just finish. Nou finn fek terminn nou bann travo resers ek aktielman nou pe prepar bann dokiman dapel dof pou ranplasman sistem radar ki deza existe par enn nouvo. System with a new system. A note ki sa sistem radar la permet egalman sirveyans bann aktivite de pes ek ameliorasion bann kapasite resers ek sovtaz. Direksion Vilaz Lemon aster kot nou finn zwenn Jean-Patrick Georges, ki enn antreprener ki zer enn bistro. Apre bann lane dan milie tourism, li'nn anvi lans so proze. Anou al zwenn li. Jean-Patrick Georges, li'nn fasone pou persevere. Li ki ti travay pandan lontan dan sekter lotel, finn bizin reinvant limem apre pandemi COVID-19 ki'nn trap plin fwe sa sekter la. Se koumsa mem ki li'nn desid pou met li a so prop kont e ouver enn bistro. Mo anvi trase par momem, mont mo prop kiksoz, mo par momem. Mo'nn koumanse lotel kouma stewarding. Apre, mo'nn gagn lasans mo pran dan lakwizinn pou aprann inpe tousala. La, tigit, tigit, etap par etap, mo'nn koumans grinpe. Mo'nn aprann bann zafer kouma bann prinsip e kouma lizienn, bann teknik, boukou teknik. Be, kan mo'nn trouve, mo'nn gagn serten nivo. Azordi, mo dir, fer dimoun dan vilaz, premie dabor, konn mo bann konesans kote lakwizinn. Sa garson peser la pa pans pou aret la mem ek li pans pou evolie dan sa sekter la ek partaz so lamour pou lakwizinn. An de tan trwa mouvman, li prepar enn pla soupoudre avek lamour. Kan li pa dan so bistro, sa zenn abitan Lemon la okip so lakaz. Parski mo'nn travay e mo'nn reinvesti, mo gagne, mo reinvesti, ziska zafer la grandi, grandi, ale mem. Mo repran lamwatie dan mo lakaz pou met dan mo biznes, pou gagn plas pou kliyantel devlop li plis ankor. Mo anvi fer dimoun dekouver bann prodwi lokal, nou kapav fer mari, mari boukou kiksoz ar sa. Jean-Patrick Georges swet ki so bistro vinn enn referans dan larezion. Li pe anvi osi benefisie bann fasilite ki gouvernman pe done. An atandan, li pe partaz so kreasion kiliner lor bann rezo sosio. Avek larive liver, bann reyon soley pe revinn rar, bann niaz grigri pe kouver enn parti lesiel ble, se sirtou bann rezion bwaze ki partikilierman touse par sa freser liver la, sirtou akoz bann antisiklonn ki pe amenn freser lor nou zil. Lasemenn dernie, bizin kone ki Mon Bois ek Forest Side ti pe fer 11,6 degre. Bann travo a Lasanble Nasional finn repran 10h30 gramatin avek lexamen enn komite de dotasion bidzeter, bann alokasion pou Minister Lozman, Tourism, Ledikasion ek Kolektivite Lokal finn vote. Enn konsiltan pou rekrite pou devlop enn stratezi par rapor a bann lozman sosio, se seki Steven Obeegadoo finn dir. Li finn osi azoute ki bann travay de reabilitasion. Tourism, Steven Obeegadoo finn dir ki minister kont elabor enn stratezi pou 10 prosenn lane pou sa sekter la e lasistans de Labank Mondial finn solisite pou rekritman bann konsiltan. Bann otorite pe miz osi lor promosion lorganizasion Il Vanille pou stimil sa sekter la. Vis Premie Minis e Minis Ledikasion finn anons lintrodiksion enn filier teknik e teknolozi ki pou vinn enn nouvel etap dan la 9 Year Continuous Basic Education. Li finn osi azoute ki sis institision MITD pou regroupe sou enn nouvel institision, swa l'Institute of Technical Education and Technology, ki pou responsab formasion bann zenn dan sa filier la. National Multi-Hazard Emergency Alert System, li enn proze ki bann otorite pe swet met an plas. Vis Premie Minis Anwar Husnoo finn osi anonse ki enn desizion gouvernman pou done pou relozman bann fami afekte par bann glisman terin dan plizier landrwa nou pei, don Chitrakoot, Vale Pito, Batlaz e Rivière des Anguilles, entre autres. Pou donn sa bann dimoun la enn konpansasion, se seki Anwar Husnoo finn osi dir. Anou mark enn poz pib. Anou ouver enn paz internasional aster. Bangladesh, Eta Indien, finn gagn gro lapli mouson ki'nn provok bann inondasion. Omwin 42 dimoun finn trouv lamor ek 2 milion dimoun finn retrouv zot san lakaz, san manze. Inn reysi evakie 105 000 dimoun par bann milie polisie sir plas ki pe pourswiv loperasion de resers. Vaksin Pfizer zize efikas pou bann mwin de 5 an par le Centre de contrôle et de prévention des maladies Ozetazini. Fe ver final finn et done sa semenn la ek omwin 19 milion zanfan amerikin aze ant 6 ek 5 an pou kapav et vaksine. Anou koz spor aster la, Black River Sports Club. Anou al direk paz meteo aster. Enn antisiklonn dan lesid des Mascareignes finn okazionn bann divan modere ek fre lor nou rezion. Bann niaz ki ti pe vinn dan lesid pe inflians nou letan. Previzion pou prosin 24 er, pou ena lapli aswar, prinsipalman dan les, sid ek Plato Santral. Apre enn ti period lapli, gramatin, soley pou revini dan lazourne. Lamer pou gro andeor, avek bann vag 2 met 50, bann sorti andeor dekonseye. Mare ot 19 er 51 ek demin 7 er 37, mare bas demin 2 er 15 ek 13 er 57. Soley pou leve demin 6 er 44 ek al kouse 17 er 39. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.